Yo, Team AB! E kouma sak semenn, sa semenn la osi, nou fer reply comment. Nou fer reply comment lor Treter Baloulou. Treter Baloulou. Baloulou. Dezole pou sa, nou inpe fatige, me the show must go on. E avan ki nou koumans sa, nou anvi dir zot ki vandredi, mo ti pou kontan ki zot vinn check nou bann stories lor Instagram, parski vandredi nou pou fer enn video lor bann Instagram followers ki pou kontrol nou lavi. Savedir, kouma nou met enn poll, nou dir, "Wey, eski nou bizin al, dizon, dan lesid, dan lenor?" Apre 5 minit, seki gagn pli boukou vot, lamem nou pou ale. Dizon ki nou pou manze, ainsi de suite, bann kestion nou poz zot. Alor, lindi, stay tuned, apartir 10 er, nou pou koumans met Lindi ta, vandredi. Vandredi ta. Fatig bebe, mwa. Vandredi, apartir 10 er, check bann stories e zot kapav vote e fer nou fer bann zafer seki zot, zot le. Alor, pa bliye zot, check, checke, check, checke. Checke, checke. Venons à notre fameux comment reply. Sur Treter Baloulou. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Ale, premie, se enn comment ki mo'nn pin par Rahul Anonymous. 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 Li ti comment, "Si to kontan to fans, pin sa comment la." Alor, nou kontan nou bann fans, nou kontan nou fami, Team AB family. Alor, nou pin comment la, me selman, se zot pa mem zafer pou pin zot comment. Wey. Alor, selman, mo, nou abitie love zot bann comment, wey, e sa nou trouve, nou pin li, san okenn problem. Ale, next. Demvi, zot bann acting 100% reel, promet sa, mo trouv sa model la, mo zoli bann frer la. Mersi boukou, Demvi, means a lot. Mev, Ina, zot ena enn mari po, zot enn mari po, zot enn mari potansiel. Kone twa. Next, Kessie, plenn maniok, aye, san, san, aye, plenn maniok, aye. Next, Hamesh Melody Boy. Melody Guy. La fatig, la fatig. Fatig, fatig. Non, it's wild. Wait, team, zafer Topo net an fe. Mo dakor ar video la parski li 100% vre. Very realistic. Zot kontigne amenn bann video dan zot manier. Nou pou kontigne like, share e subscribe dan zot channel. Stay tuned and stay blessed. Glory to my lovely channel team, AB Productions. Mersi boukou, Hamesh Melody Guy. Next. Mask TV, zot meyer YouTuber dan Moris, Moris Kirk. E wi, mo kone nou ti pe dir zot comment kot zot reste e nou trouve ki parti, preske partou ki nou trouve, me zot pe gete, Moris, wey, antie Moris, e nou ankor indesi kot nou pou fer nou meet and greet, me selman, stay tuned, stay tuned. Se pa pou biento, ena letan, me touzour nou gagn lide, me selman nou pa ankor kone ziska ler kot nou pou fer nou meet and greet. Stay tuned pou zot kone. Yes, I. Pran sa, man. H Om Isha Ramson. Tro zoli sa video la, pre kat kout mo res get sa, fe sa. Mersi boukou. Sirtou, Bizo pe kontign glase mem ninport kouma li ete. Oh, mon Die, Bizo. Dashini John Key, that's really cool, nice creativity, keep it up. Bann rol la, super, super top. Adesh, non, mo pa lir, mo lir. Adesh, to'nn act tre bien, nice. Balou, to'nn fer mwa per. Yeah. Hein? Just kidding. Oh, ok. Mersi, mersi. Bonne continuation à vous. Mersi boukou, Dashini John Key. Atann, atann, mo trouv mo nom la, vwala. Patna Magan. Ha, ha, Abhishek rol la bien antan. Eh, touzour nou, non. Oh, wey. Atann, atann, les mo parl tou. Parl tou. Next. Sapna says, "The best, keep it up, guys, full support, Team AB." Mersi boukou, Sapna. Dirish Bandhu, mor de rir, mor de rir, mor de rir. Royos res Royos, bizou. Video la fe. Keep it up, guys. Mersi boukou. Eh, check sa. Platine sa, platine. Platine. Monster Malad. Bizou, you gonna be a star soon. Mo bien like sa, pa soon, very soon. Deza enn star de tout fason. Shakil Damri, Bizou la bel talan sa, wey, enn for sa, wey, enn mari talan sa, bazin apar, wey, enn mari talan sa, Bizou, keep it up. Mersi, mersi, mersi. Se enn talan ki ti kase, mintnan nou dekouver li. Dope. Varij, mari potansiel, bizou. Thumbs up. Mersi. Naomi Djilal, bizou, to cute ta. Mo tou ki bizou, mo pliye la. Mersi, mersi. Cute ta. Ale, next. Nouha Hossein Bokas. Zot fer gagn per zot, e pa bizin dir mo'nn bien riye. Mersi boukou. Mersi. E mo kontan ki to'nn riye, nou bi se fer zot riye, entertain zot, kas zot stres, because we are the best channel in Mauritius. Yeah! Jawin Apia. Your video is 100% top. I encourage you all the best. You are the better than Raju Bilro. Sa la, to kone? Bilro? Non, li mal ekri. Non, pa konn okenn Raju. Mo konn zis AB Production. Savage! Aya, be wild, be wild, be wild. Ale, next. Kavish Sobha. Mersi, kouma ti dir, zot met sante la zwe lor zot intro, li pou atir enn ta dimoun, zot inn ekout mwa. TN Sam, top, mari top, e ankor enn fwa, mersi, zot enn de bann YouTuber ki ekout bann subscriber. Thanks. Normal, nou ekout, mo dir zot, nou lir tou. Lir tou bann comment, react lor tou. React tou. Anfin, ena fwa ki zot comment apre, kan nou pa remarke, me nou fer nou mie ki nou lir tou, nou react lor tou. E vwala. E si, kouma dir, si to anvi nou react lor zot bann comment, comment pli vit posib, zot get bann video la, koumsa nou osi nou keep update, nou react vit. Yes, I. Maxi Sonix, best twist story ever seen. Wi, se enn video ki nou bien, ki ting ting ta. Apre mo, taler mo chat ar twa. WhatsApp mwa lor Facebook. Silans. Wi. Dezole, hein. Wi, savedir, se enn, Baloulou, se enn zistwar kot nou fer boukou bann preparasion, nou fer boukou, kouma nou trouve, nou abiy li. San oubliye, lor Instagram, nou met so transformasion, nou met bann behind the scene. Follow nou lor Instagram, make sure nou poste laba. E pou tou bann video, nou met bann behind the scenes. Alor, wi, Baloulou, se ki nou travay boukou. Enn de bann video ki nou travay pli dir, mo dir, apar ki aster nou ena tape ki pe vini sa semenn la. Sa, lapli ti kont nou e nou pran nou inpe letan, me vwala, se sa. Next. Ale. Bizou, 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 bizou. Bizou ankor. Biz. Dir nou, mo pe dir. Giovanni Dimia. Ok. Bizou, to tro cute, to la tro, tro komik. WhatsApp or Facebook. Mersi. Mersi. Mersi, Giovanni. Mo lalang, inpe ena problem, mo lalang, mo lalang pa tro Mersi lor Facebook la. Mersi, mersi pou zot konpliman, zot tou, mersi. Sanya Alia. Beginning was quite sad, kinda savage though. Read more. Savage. Last day I saw, savage. Last day I saw a picture of Avinesh and my friend Laksh. Wi, mo kone ki Roger la. To rapel kan to ti al Plaisance, to ti ena enn ti garson, ti a... Ah, ok, ok, wi, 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 wi. I want a picture also your videos. Also, I'm going to watch your high five. Mersi boukou, Sanya. Si to anvi zwenn nou, to kapav vinn zwenn nou samdi, nou pou Rose Belle. To pou Rose Belle, la? Samdi, non. Li pa pou Rose Belle, nou pou Rose Belle, to kapav, si zot anvi, si pa enn meet and greet, be, nou pou Rose Belle. Apartir 11h, Plaisance. Yes. Pli presizeman, Ilana's Cafe. Vizavi KFC. Zot anvi vinn zwenn nou, zot kapav vinn zwenn nou. Next. Se pa vini avek enn group 50, 60 dimoun, nou pou deborde. Me pa fer nanye, la. Mo bliye sa comment la, mo bliye sa comment la, kan to pare. Ale, ale, lir. Ok. Savedir, Jevina K Naiken. Mari non sa, Madhav ten, Madhav ten, ten, Depi, de plis, so dat nesans dir I was born a joke, April Fool. No offense. No offense, no offense. Anfet, seki to'nn dir, li totalman vre. Sa dat nesans, enn dat nesans fiktif, 1er avril. Mo ti dir sa, savedir, par rapor a karakter seki mo'nn fer dan Treter Baloulou. Mo dir, mo paret enn April Fool. E zis to tousel ki mo'nn remarke, mo'nn lir tou comment, wi, zis to tousel ki'nn resi konpran kifer mo'nn dir sa dat nesans la. Mersi pou to comment. E next. Ah, to fini? Ah, fini. Eh, fini, mo ti pe dormi la. Prosin comment. Mo ti pe badine, ok. Next, Shaina. Keep it up, Team AB. Mersi. All of you are awesome, especially when there is Bizou. Bizou. Eh, mo pe atann to non, ta, fer kiksoz la, to, mo pe al mwa. Ale, sa ki mo lir, ha, Bizou, to vre non mem, ha. Love you all. Hope zot like, lir mo comment. Nou lir, nou comment tou. E vwala, li pe reponn zot aster so vre nom ki ete. Eski Bizo apel Bizo oubien li apel Madoff? Ten, ten, ten. Le gran kestion ki nou finn reponn so repons avan. Mintnan, li pou dir nou so vre nom! Adesh Saijada. Wi, savedir mo nom se Adesh Saijada, Saijada se mo surnom. Bizo se enn nickname ki bann kamarad inn met avek mwa depi bien avan. E zot tou konn mwa par Bizo, zot si zot konn mwa par Bizo, alor mo res Bizo pou zot tou. E tengn zot portab alaryer, silvouple, avek le 500 audience ki ena par deryer de kamera, enn gran team, abi. Wi. E biento nou fer enn fim kouma Bizo vinn Bizo. La vie de Bizo. Si zot interese enn fim ki apel La vie de Bizo, komant anba. Non. Komant, nou fer enn fim lor Bizo. Anfin, preske, enn parti pa pou montre la. Ale, next. Abhinav Saijada. Balilou, Abhinav, c'est le frère de Adesh. Alor, si Mwa se Bizo e li se Koyo. Si zot rat sans isi, se tras sa. Koyo. Kot kone. Si pa mem nanye, mo get kas. Eh, eh, eh. Ale, next. Afise, afise. Wi. Lir, lir mwa, lir mwa. Ale. Atann, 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 mo les mo fon la, hein. Ale. Darwin Ramana. Afise, to amenn rol Balilou la bien. Extra bien, extra bien. Kone extra, va. Non, sa se konpliman. Sa se konpliman, hein, sa. Bizo, Bizo, to enn fo, Bizo. To enn fo, to enn fo. Bizo. Fo. Wow. Next, Vishesh Torachan. 12 ans Neymar Rolling Challenge Public. Wes, nou ena enn gran fans de Brezil, die hard de Brezil. Alor, kouma zot kone kisannla, biento mo pou fer li fer Neymar Challenge. Mo promet zot. E Rolling Challenge, atann. Rolling Challenge. Mo fer li pou li. Pou li? Yes. Tin, tin, tin. Ale, next, next, next. Kushal Ramja, meyer sa, WhatsApp mwa lor Facebook. Meyer sa, ma frer la, mwa zoli krwar. Mersi boukou, Kushal. Mersi boukou, Kushal. Next, next, next. L Lavi. LHAV. Mwa dir Lavi, mo krwar. Lavi. Costello, Bizo. To pa ti kapav pran tika lor to lazour la, kol li lor tifi la so fron. Vremem. Anfet, li pa ti enn tika, sete bann make-up mem nou fer. Si to pankor get video la, al lor Instagram, nou met tou transformasion de Bizo sur Instagram. Pa bliye like, comment anba. Mersi. E pa bliye vandredi, zot check nou story. Next, Titi Kriti. Bizo inn resi kas sa trend Royos sa, you kill it, guys. Mo pa krwar inn resi kas sa trend Royos sa. Royos, Royos. Avek 200 000 views. Difisil pou kas sa trend Royos sa. Touzour, touzour, ale, Royos, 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 Royos. Ale. Last King. I'm the first king. Bizo pe tranble, dir ou, Fornet Sana. Mersi boukou, Last King. So, Patrick Frère. Sandy Parmesori. Akash the best. No, no. Bizo the best. Team AB the best, guys. Vashish Dushan, video la, se net, Team AB, you are the best. Non, AB, you are the best. Thanks. Mersi. Ya, komet so nom, mo met li deor, mwa, mo fini dir mwa. Azmat e Adali. Mizo, to enn Koze Mizo. Koze Mizo. Anfet, se Bizo. B kom Rien, rien, rien. B kom kwa? Bigono. B kom treter Baloulou. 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 Pa vinn tele la? Non, Baloulou, Baloulou, Baloulou. Tadan, tadan, tadan. Next. Ale. Moti Roy Nitesh. Enn avion ti pe ale kar zot ti pe shoot sa, gagn son la dan background, top. Top. Ouais, setadir nou studio li trouv tre, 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 tre pre ar, Nitesh. Mersi pou to comment. Li trouv tre pre ar laeropor, akoz sa, enn defwa nou gagn problem, enn defwa nou pe shoot, mem avion pase, nou bizin atann, atann 5, 6 minit. Me, ouais, nou pou met enn big stop biento, kanmem. Sa ma kamarad nou ti pe, twa. Ouais, sa, kot nou ti pe fer sa. Mersi boukou, Nitesh. Mersi. Keshav Baijnath. Bizo pa pe gagn fam. Frer, si to zis kone konbien fam DM Bizo. Non. Si to zis kone. Non, non. Si zis kone. Mwa, mo DM kont to kapav pli kone. Non. Mwa, la ti password, hein? Press a goal. Ta, na, na. Ale, next. Kushi Drew, bizou cute. Mo pou lir tou seki ena bizou la, mwa. Ouais. No, no. Ale, ale. Ale. Madoff, Madoff. Ashifa. Djibokawa. Djibokawa. Eh, sorry, bann nom la bien difisil. Djibokawa. Djibokawa. Zot konn Madoff, tin, tin. Wi, nou konn li. Ouais. Bizou, you are really funny and also the guys, superstar, I love you guys. Keep it up. Merci beaucoup, merci. Ashifa. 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 Mister Bomb. Mister Bomb. Madoff. Madoff. Madoff, tin, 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 sa korek. Me get laba la. Fer bizou, fer enn Ice Bucket Challenge! Oh, loulou, loulou! Ronaldo, mo bizou, papa! Bon, nou pa pou desevwar nou bann fans, nou bann fami. Alor, dan enn freser parey, enn Ice Bucket Challenge. Comment anba si zot le bizou fer enn Ice Bucket Challenge. To kontan to bann fans, non? Comment anba, hein. Bizou, Ice Bucket Challenge, bizou, Nemo. Bizou. Boukou de mo bann fans ti kontan, mo fer dominer. Mo pa gete, mo pa dir, mo pa dir action, mo pa dir non, non. Eh, je fais mo tintin, hein, plore. Bon, ale, ena tro boukou comment, ena plis ki 300 comment e nou fer nou best, nou lir tou. Enfin, maximum. Alor, mersi boukou zot inn comment, mersi boukou zot kontign siport nou, mersi boukou zot pe comment, zot pe like, zot pe subscribe, ainsi de suite. Nou ena plis ki 13 000 subscribers. E mo espere zot kontign subscribe nou channel, kontign kontan nou, nou fer nou best, nou fer nou best, nou fer nou best, pou nou amenn best content. Si zame ena arive ki video, zot pa kontan, zot pa gagn, dezole. Ek, ouais, e ok, osi enn zafer ki mo anvi dir, tou bann dimoun ki dislike nou bann video, kontign dislike, zot pou gagn zalou, kontign zalou, you making us famous, bro. Sur ce, si to pankor subscribe, to nouvo channel la, subscribe. Pa bliye vandredi, to bizin vinn online, hein, lor Instagram. Instagram. Check nou bann story apartir de 11 heures. 11 heures, mo ti dir, non? Ouais. 11 heures. 11 heures. E pa bliye, to bizin vote laba e fer nou fer sa video la enn gran success. Sur ce, mo retrouv zot samdi pou notre nouvo video Taper dan Moris. Peace. Team AB. Yes, I. Brasa man. Brasa man. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love, and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out.